Oke, jadi karena banyaknya peminat yang ikutan giveaway di video sebelumnya, yaitu satu buah headset JBL original, maka sponsor kita menambah dua buah hadiah lagi untuk dua orang pemenang, yaitu jam tangan apa? Jadi kalau di keluaran Apple itu namanya iWatch. Jadi iko jam tangan keluaran Xiaomi. Oke, caranya gampang. Yang pertama tetap harus subscribe dan aktifkan lonceng di video Barundang, like video Barundang. Yang kedua, follow Instagramnyo sponsor kita, fedofon.store, dan komen di Instagram tersebut. Nah, pengumuman pemenang akan kita umumkan di Instagramnya fedofon.store secara live, yaitu tanggal 30 September bulan ini. Apabila dalam diriku bercinta, terdapat tempat duka, itu bunga bahagia. Ho. Ho. Assalamualaikum. Salam. Payah nan cari mak ini. Sehat mak nampak dak? Alah ka payah, kalau kamari datang deh. Datang. Lecok patang hari tang ado. Duo hari nan patang mari ndak ado. Jam bara? Sibuk nampak ni samanjak lah karajo di apo ko, di PT an mah. Tambang ameh. Iyo. Patang tu lai jam-jam sapuak mari, jam 1, jam 2 lah. Jam 1 malam? Iyo. Oh, itu jam-jam main tenis tu. Kalau malam awak main tenis. Jadi kalau siang awak di kantua, malam awak main tenis meja. Nah, pokoknyo sampai jam 5 pokok. Jam 5. Itu pagi lah karajo lah, liak. Pagi lah karajo lah, liak. Tu lah biaso. Ah, baa kaba? Iko, Mak. Oh, namo Mak kan lai agak sehat kini, Pak, dak? Lai ado lah apo ruang-ruang kosong sinan agak setek lai ndak? Lai ado, ndak? Ambo kalau untuak Godok, ambo ndak ka pikia panjang. Awak lah bakawan jak ketek mah. Ha, cuman kini kesulitan-kesulitan awak jo paraturan kantua kan itu sajo. Iyo. Ya, paraturan kantua kini kan, kalau untuak bagian kapala bagian sajo tu lah 200 juta tu. Ha, untuak wakil tu 211. Nah, kemudian kalau untuak manjadi staf tenaga kebersihan itu 90 juta. Banyak lah tu, Mak mambayia lah dulu dah. Kalau ambo dulu kan memang malamar ambo dulu. Cuman lai ndak pakai pitih dah. Nah, kepeang se saketeknyo. 700. Gitu. Rupiah? 700 ribu sangkek itu. Kalau ndak lah bisa ditolong agak saketek atau baa gitu. Ado keringanisasi kan, ndak doh, Pak. Kalau sabanyak itu, yo ndak kau lah, Mas. Wak dah lah barato taun lah itu ah. Tapi tanang sudah. Hah? Kalau untuak Godok, ya? Ndak usah, ndak usah bayia. Iyo, Mak. Tapi lah bakawan sajak ketek mah. Ndak, kok selok ko bana, biaso Mak mintak ka Ujang, ka Stek. Ambo ndak nan lamo. Ndak mek pi nan lamo. Jadi, tu buat anta se lamaran bisuak lai. Hah? Baiko, fotokopi KK, ya? Fotokopi ijazah, ya, ya, fotokopi KTP. Ya. Tigo tu sana. Bisuak pagi jam 7, jan lewat jam 7 lah. Ha, jan lewat jam 7, jam 7. Sahari sudah maanta lamaran, karajo, langsuang karajo baliak. Iyo, Mak. Nah, baa jo ndak lai. Nah, baa ndak lai. Ah, kurang ko lai. Iyo, Mak, iyo. Iyo, Mak, wak pengurus, lo, pengurus fotokopi. Ha, apolah? KK, KTP ado, Pak. Tigo tu sana. Siap, Mak. Ado. Habih lah tiner. Bunga lah. Mancak ngampak nang. Cuma warna kah? Habih tiner lah. Kau bacak dindiang nang? Ado dak cacak, bro, dak ado karajo deh. Cacak tu. Yo tu bacak nega. Ipi lah habih tiner ku, ha. Yo bali lah. Iko pitih den surang mah, labih pitih den malecak iko nah, nak mungkin lah den, jadi nah. Labih lah, lupo labih siso lah. Keko tu bantuak lah. Ado nah, pado apo tu. Jak ma lah. Ado jak ma dah. Pai pulang lai. Yo jak ma. Dah ado jak ma dah. Ka pai pulang lai. Mungkin ang ndak jak, sinan lah dia dah, ha. Iyo, ndak ado dah, ndak ado dah. Jujur serang ka den. Ndak ado, ndak ado dah, ndak ado jak ma dah. Den pai bali apo sen nyin tadi ya. Ah, bali jiliak ma kah? Ndak ado dah, ndak ado. Den pai apo sen ka nyin tadi nya, pek maipin. Manga? Karajo. Karajo ma? Nyo bisa masuak urang karajo, cek. Lah. Pi, jan sinan lah karajo lai, nyo sorang tarimo, eh. Yo kan bisa, kalau bisa masuak bisa sasalek nang dah. Ndak bisa lah, dah lah abih lowongan tu. Yo den tanyo lu. Yo den tanyo, den caliak pek maipin lu, pek maipin kan? Iyo, ndak ado lah, dah lah kosong. Pokok alah manantu ndak bisa, tanyo Mak Ipin dah. Mintak tolong lah. Iyo lah samo-samo karajo awak. Nak awak. Iyo, jan lah buru-buru nak lah. Ndak, ndak. Buru-buru lah den sinan lah. Bukan eh, cak den kau balum basah dok. Kan buru-buru lah den. Ndak, ndak. Mak. Ha, eh, Rio. Iyo. Dari ma? Dari di pos dulu, di situ. Oh, Godok urusan tahu dia. Iyo kan, itulah tadi wak sabuik inyo tadi jalan. Ah, jadi, ka karajo tampek, perusahaan tampek PT amak karajo tu ceknyo. Iyo. PT Ameh? Iyo. Itu jo Godok itu lo utang kami tadi nah. Cubo ndak jak sahari itu, yo, itu awak jo kawan-kawan wak ko. Anu ko, ndak ka batutuik-tutuik. Iyo. Berarti awak lai bisa deh, Mak, eh? Awak ka mintak tolong lai sana. Yo, baa lo ndak ka bisa. Hah? Baa lo ndak ka bisa. Yo, kini kan cari karajo payah. Kalau ndak ka urang dalam ko, kini agak payah cari karajo. Yo, memang aturan kantua kini memang. Tadi ka Godok lah bagi tahu. Memang ado rentetan-rentetan harago-harago nan harus awak langkahi. Gitu. Makasih, eh. Ya, kalau untuk kapalo dinas tu lah bakecek tadi tu, di ateh ampek tu. Nah, untuk wakil, untuk ADM, resepsionis sajo tu 112 juta. Nah, tu bakecek ka Godok. Cuma lah bakecek ka si Godok tadi, kalau untuk Godok gratis kecek ko. Yo, pai lai Rio kan, salalu katiduran awak mah. Yo, kan tu lah. Nah. Tu lai gratis lah, Pak? Tu lah, tu ndak paralu bacarito tu. Rabab sajo lah manyampai tu. Yo. Nah. Rabab sajo lah manyampai tu. Berarti, awak jadi a bisuak dah, Mak, pi kantua tu? Yo, tasarah jadi a, Rio nan nio. Awak. Asal jan kedudukan ambo sajo lah digantian. Kalau masuak Rio mangko mangganti kedudukan ambo tu ndak karajo lah ambo jadi. Itu indak tu ndak mungkin lah kedudukan ambo. Jadi kapalo staf, Pak, lai bisa. Awak jadi apo sajo lah, Mak? Jadi pegawai sukarela sajo lah, Pak. Bia ndak bagaji ndak, Ban? Ndak bagaji ah, lo bantu eh. Awak bakarajo ko kan ndak paralu, Pak? Tu iyo paralu itu. Ndak beko, makan. Yo. Berarti, atau amak sabalah manantu nak di rumah awak karajo, Wak? Ah, bosan tu. Yo. Cuman nak buat apa bikin ah, lain ndak buat eh. Ku karajo. Kan ndak gilo. Gilo, bah. Ya, buat nak bikin lah kalau. Ado juo urang bagian pi gilo tu ndak bisa ambo timo. Kalau abuak tu nan bagian awak, ndak gilo. Abuak awak ndak gilo. Ah, itu nan baraku. Tu syarat dia, Mak. Dibawa bisuak. Yo, KK. KK, eh. KTP. KK ndak ado lah dah. Ijazah. Ndak ado KK. Hilang. Kok mau cetak ko KK tu. Kalau bisa tolong, kan? Kalau jo ambo ko jan, rabab sajo lah nyampai nah. Ah, ndak paralu gitu. Ah, nan kurang ko telepon ambo. Nomor lamo kan masih ado, ya? Lain, lain. Ah. Bisuak pagi. Iyo. Ha, beko malam siapkan berkas seluruhnyo jam 7, ndak buliah lewat jam 7, latakan berkas di meja. Di kantua, Pak, Mak, eh? Di kantua. Jam 7, eh? Kalau Godok batik 7 mau kita tadi. Agak siang, Pak, awak agak siang aja, agak masalah, Mak. Siang ambo ado urusan, ndak basobok jam di kantua ko. Oh, betul. Itu. Ha, iyolah. Dia bisuak, eh, bila awak mulai karajo tu, Mak? Langsuang karajo kan? Sahari sudah manta lamaran tu, karajo sakali. Oh, bisuak cak lai? Nah, yo bisuak cak lai. Ah. Lah, kan bisuak manta lamaran pagi tu, ah. Yo, yo. Jam 7, ah. Yo. Bisuak cak lai, langsuang karajo sakali. Ondeh. Oke, terima kasih banyak, Mak. Jadi. Oh, bisuak sa ka kantua yo, Mak? Jadi, jadi, jadi. Ka kantua sa pagi bisuak. Jan talambek. Ah, jam 7 kan? Iyo, jam. Jam 7. Yo, Mak. Yup. Ah, lah baduo kawan nak bakarajo nah. Sanang ati ko raso. Kalau lah bisa manolong kawan, bisa mambantu kawan, sanang san raso. Pak, tu, Pak. Waalaikumsalam. Hah? Ka mancari manamui Mak Ipin, Pak? Eh, Mak Ipin kalua. Kalua, eh? Apo, Pak? Lah janji Mak Ipin ni? Alah janji, Pak. Maanta lamaran. Maanta lamaran? Iyo. Ah, iyo, ji pasan tadi, kok ado urang maanta lamaran, sudah latak di meja lah sini. Ini ko? Iyo, di meja, eh. Ini kalua, alun lulus-lulusan. Oh, berarti lai bisa, Pak? Tolong lamaran, Pak? Mak Ipin. Besok, ai. Balo pimpinan, balum waktu siko. Oh, lah. Pimpinan. Lai putuih, yo. Lai putuih. Atas lah tu meja. Siko, Pak? Yo. Tinggal, Pak. Ah, deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duduak. Lah pai Ipin, Pak? Bia, pai kalua, ado urusan. Bagi lamaran karajo, Pak, ah. Wah, iyo, agak talambek tadi, hanyo cek pasan jam 7 tah. Inyo ado urusan kalua. Oh, tu. Ateh tu meja tadi ado kawan lah kamari tadi. Ateh tu meja. Oh. Yo. Ko lamaran sa? Si Rio. Oh. Tadi lah. Tolong tampeng ko, Pak, yo. Ah, jadi. Pak, jan lupo, Pak. Jadi. Mano? Pai, Pak. Ade. Makasih banyak, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari ma? Dari ma kah? Karajo babilai mah. Gini karajo. Hah? Numpang, Cak. Sampai karajo lah. Iyo. Numpang, Cak, ah. Pakai kemeja rapi urang. Kan lai rapi meja. Sarawa caliak, sarawa singkek san. Iyo, beko kan yo, kostum nyo, tu sarawa panjang, eh. Kan sarawa panjang lah urang tu, karajo ni sarawa singkek san tu. Numpang den leh. Numpang, Cak. La ilah ka sinan tu nya. Ndak lah, abih minyak den. Numpang, Cak. Ah, jalan silang kini dakek nyo mah. Eh, numpang, Cak. Talambek, bali samo tibo, ah. Nak, nak lah. Tundo lah. Badung. Minyak dah abih den. Waalaikumsalam. Pak. Ah, apo kaba? Baliak liak? Oh, ndak baliak, pi lah karajo. Karajo, Pak? Yo. Karajo? Di ma meja kami? Meja, yo. Di ma tampek karajo kami? Yo. Nyo ko dapek agak tinggi saketek dari sinan lah. Sinan bara, Ti? Baru gaji awak tanyo. Kok kalian dari sia ko? Patang kan maanta surek lamaran? Iyo, pi lah, lah pasti karajo kini kecek Mak Ipin. Pi inyo bos siko. Mak Ipin bos ko kan? Iyo, inyo bos. Ah. Ipin bos. Jan banyak-banyak kecek je. Usah banyak kecek. Awak sabagai bawahan tu, jan bakilah, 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 bagini. Di meja kami malah, pek lah. Mak Ipin tu mah? Iyo, Mak Ipin ndak ado. Ndak ado, Pak. Ndak. Bana sabagai bawahan ndak tahu bos urang. Mak Ipin lah pensiun. Hah? Pensiun, Bah? Pensiun, Bah. Patang terakhir karajo siko. Di meja-meja ndak ado leh. Caliak. Meja siko tangah. Di ma patang latak lamaran? Siko. Siko. Ha. Tu ma lamaran kami, mah? Iyo, siang-siang kamari tu, ambo jam 7 sampai jam 5 lewat 3 tu ambo di kantua tu. Sampai jam 5 ambo bulu tangkis lah. Batuk lah, tu kamari jam 1 malam. Yo, jam 1 malam kamari tu. Ambo ka mangambang itu, Mak. Sorry, Mak, sorry, Mak. Iyo. Action. Patang tu lah jam-jam sapuak kamari, jam 1, jam 2 lah. Siang malam? Malam. Malam. Malam awak main tenis. Main tenis, Pak? Main tenis. Jam 1 sampai jam 5 parak siang tu main tenis. Tu pagi karajo? Pagi karajo. Kan ndak sibuk. Kalau masuak ari ka mangganti kedudukan ambo tu ndak karajo lah ambo jadi. Itu indak tu ndak mungkin lah kedudukan. Jadi kepala staf baa lai bisa. Awak jadi apo salah, Mak? Jadi pegawai sukarela salah, Mak. Bia ndak bagaji ndak, Ban? Ndak bagaji, ya, lo bantu, eh. Awak bakarajo ko kan ndak paralu, Bang. Gila. Lalu ikut deh. Oke, oke. Roll. Action. Pacak lah. Pacak dindiang, eh. Wih. Cak pangan, corek-corek. Indak, dia dicak, san. Itu mah, Bang. Ah, tu keko-keko sana, macak kah? Dia piti ni rabeh, wah. Yo baleh lah. Dia habis piti ni sorang mah malicak. Licak tu cerek di kawan. Aku lah guno. Ah, tu belum nak karajo dan. Licak san. Yo tu bacak ne ga. Itu lah abih tiner ku, ha. Yo baleh lah. Iko pitih jan balicak surang mah. Lah tu tiner lah, cukuik lah abih. Tapi kutil lah baleh surang hari tu. Nanti nah, padu apo tu? Jak ma lah. Aduh, jak ma lah. Pai pulang lah. Jak ma, pai pulang. Dak ado jak ma dah. Mungkin eh, mungkin jak ma. Oh, kare jak ma tu keceplosan lah. Jak ma namo dah. Yo. Ah, bali caliak ma kah? Dak ado dah, dak ado dah, sampai apo se kan nyin tadi nya, pek maipin. Manga. Jadi urang pakak ni, cek. Pek urang karajo. Lagi, keep rolling and action.